Enak makan sate. Ini Keramat Jati, Pak. Lu ngomong gua jangan kata-kata, gua cekek lu. Nah. Bolos lu pada ya. Bang, Kesel. gua belum makan. Nah. Ngopi aja gua belum. Wah. Nenek, lu masuk kampung gue. Nah. Lu nggak tahu juragan gue lagi pada aja. Nah. Bang, mohon maaf Bang, kalau kedatangan ayah berserta rombongannya. Saya bilang kurang berkenan di hati abang-abang dan saudara semuanya. Sebelumnya ayo ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini Bang, makan sebentar di pasar Jumat, mampir dulu di Keramat Jati. Ayo datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Bang, kalau masalah terima dengan senang hati urusan gampang. Nah. Kalau abang makan manisan buah kenari, jangan abang telan ambil biji-bijinya. Oh, gitu. Karena saya abang yang ada rombongan datang kemari. Saya pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Iklannya banyak. Ya. Bang, lu denger nih Bang, kalau ada siang ada malam, Iya. ada bulan tentunya ada matahari. Nah. Kalau bukan lantaran Kau Dewi yang ada di dalam, nggak bakal nih ayam bertanya rombongan Bang Gilang nganterin kemari. Iya. Denger itu. Dan lantaran Ko Dewi. Ya iya masalah lantaran nenek-nenek. Nah. Di kampung gue Po Dewi ada tiga. Nah, oh. Bang, Dewi yang mana? Yang pertama Dewi Persik. Nah, artis Yang itu. kedua Dewi Dewi. Nah, lu. Yang ketiga Dewi anak juragan gue. Lu mau Nah. yang mana? Lu. Dewi kedua Pilih, enggak? Bang, pilih. Dewi yang mana? Nah, lu. Banyak banget. Lu denger yang itu? Kagak dengar gue budek. Wah. Dasar panjang-panjang banget. Namanya Dewi Indriana. Dewi Nah. Indriana. Iya. Nama bapaknya siapa? Nah, lu. Wargo. Nah, Wargo. Ah. Lu denger kagak tuh? Nama babenya Juragan Wargo. Nah. Nama anaknya Dewi Indriana. Nah. Lu nanya kope gue gebok lu. Ah. Berarti apa? Udah serem banget gue digebok. Nah. Jadi lantaran anak juragan gue. Nah. Iya masalah lantaran nenek ini budek apa? Ah, lu. Bang, burung kutilang terbang kawan, Wah. terbang. ditangkap. Iya. Ditangkapnya aja setengah mati. Nah, lu. Bang, di kampungnya Bang Gilang bukan perempuan kalian yang tangkap. Nah. Cuman Bang Gilang sama Po Dewi udah sek di hati. Jadi Beda gitu. kali. Gitu. Gak kamu mundur lo. Nah. Kakek berkeras. Bang, pakaian abang warnanya merah, Nah. tapi jangan sampai warna belang. Nah, kenapa emang? Jadi sekarang mendingan abang nyerah daripada serombongan nggak bisa pulang. Nah, lo. Diborong tuh. Tangan, tangan. Jangan tinggi-tinggi boketek, bego. Lu pulang, jangan angkat tangan. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Nah. Biar katanya mati bekalan tanah setapak nantinya yang nggak bakal lulus. Wah. Jadi lu tetep keras. Wah. Gak bakal lu mundur. Nah. Mundur banyak omongan bego. Gas, gas. Bang, ikan betutu masih tusuk dalam kuali lu kudu masaknya. Nah. Ini hari palang pintu gak bakal ngizinin masuk sebelum penuh dulu persyaratannya. Oh, jadi syaratnya memang itu. Palang pintu. Oh. Bang, jangankan palang pintu. Palang besi. Palang kereta dong. Nah. Jadi lu tetep keras. Keras. Bang, kepiting jepit kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Pasang kuping terang-terang, hadepin jagoan gue satu persatu. Asik. Lah gue ngapain? Nah. Jadi gua harus mau masuk juga. Asik. Tergantian. Emang kampung rawa rumahnya Po Dewi beli sepatu di pasar Kuitang. Kalau mau tahu jawara Betawi ini cuma satu yang ngasih. Asik. Hanya tinggal di mana? Musik. Wah. Wah. Jawabnya. Kalau mau banyak datang ke rumah. Asik. Ngapain belajar? Di piring. Bet, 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 Jadi bet. syaratnya main joget bang. Joget, bego. Wah. Main pukul. Wah. Belum ngopi nih, Bang. Bang, sepukul dua pukul nih. Bang Gilang nggak usah diraguin lagi. Jadi apa main pukul silat? Juara satu main pukul. Pukul bedung. Ya. Bang, bintang Bang Gilang pukul bedung. Hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih. Jagoannya Bang Gilang bakal ngadepin satu persatu. Asik. Lihat. Ini orang leasing maju. Orang nih. Besok gua kredit, Bang. Bang, kalau mau jadi hitung baca rawenya kudu pelan-pelan. Asik. Ini hari ayam malu sama orang pintu, kalau orang Betawi nggak bisa ngaji main pukulan. Nah. Lenca kalah. Nah. Jadi Jangan terbang, Bang. Wih. Wih. Wah. Wih. Wah. Asik. Tangan, bego. Mana bang? Ya itu baru pantun, belum berantem. Nah. Belum masuk lon. Gue belum kasih masuk. Nah, lu. Takut sama gua. Ya, gue bukan takut, bukan ngeri. Kalau ngadepin ikan teri. Wih. Untung ikan paus. Sombong jangan takabur, tak gua tendang lu nyusup dalam kubur. Nah, lu. Bang, mending lu pergi ke sawah nyari kutilang. Ngapain? Tapi sayang dapatnya belalang. Ah. Gua Dewi yang di dalam boleh lu bawa pulang. Ah. Tapi pala juragan lu mesti hilang. Ah, lu. Pakai pala apa tuh? Barongan. Bang, tung alang-alang, alang-alang dimakan belalang. Ah, lu. Lu jangan banyak bilang, ntar gua tendang mati celentang, muka lu ketutupin kutar. Ah! Cucok dong, cucok dong, cucok dong. Cucok dong. Nenek lagi. Ya. Koyo. Ya. Ya. Bang, jangan banyak bacot. Nah. Bang, besok berarti besar long tali asal pelan-pelan nyampe gompal. Ah. Kamu ngerti, nggak mau peduli. Hari ini pernikahan kudu batal. Wah. Wih. Wih, lenca jauh. Jauh lenca. Dalam ranjau lagi, ranjau. Naik, naik, abang. Siapa tuh? Ayo, keluar nggak tuh? Keluar nggak di kuping? Tadi malam atuh. Nah. Kagak dua. Berarti bayarannya double, bayarannya double. Itu orang pendendam ya. Nah. Atuh aja. Atuh. Gimana caranya? Atuh tempelin aja. Nah. Ih, bego Daniel. Nah, cucoknya keluar tuh. Cucoknya keluar tuh. Nah. Ya, cipok. Nah. Bet, bet. duit lu. Loh. Jangan lempar lu diam-diam. Nah, terakhir, terakhir. Asik. Lagi. Mata duitan lu. Lagi, Bang. Gede lagi bang. Bang cucoknya jangan keluar bang cucoknya. Sengsara tuh. Sengsara udah duit. Cucok jangan keluar bang. Ayo dah kasihan pada kepanasan lo. Nah. Kagak berasa gue. Asik. Bang. Banyakin bang, banyakin bang. Nih. Nah, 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 oh, apa? Kira sagon tuh muke. Bau dong ini. Lagi dah. Ayo. Nah, tunjukin lakimu, jangan cucok. Wah. Wah, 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 dicopot tuh. Oh, beneran tuh. Soalnya mau benjol, benjol. Nah, kayak dibayar buat beneran itu. Dibayarnya gede ini. Ya tinggal colok matanya. Ini kan mukul nih. Ah, Lu yang mukul bego. Oh, gua mukul tuh. ah, ah, Ya kan? Ini tuh. oh. Nah, begini. Nah, iya. Udah yang lawan deh. Ya. Ayo, kasih dasaran. Lu penasaran ayo. Nah, ah, ah. Apaan tuh? Mukul bego dah. Nah, Kalah mulu gue. nah. Gaya cucok jangan. Gaya laki. Hah. Udah yang lawan deh. Ah. Yo. Bang, jangan Bang capek. Unut. Lu lawan gue, Bang. Beh. Ya, bang selampang serimping, kue timus dalam selampe. Asik. Ya dari kanan ada samping, Ah. ya di kurus baru sampai. Nah. Eh, Bang, tepian salju banyak rawe. Duit jatuh jangan lu pungut. Ya, lu tahu namanya jawara ini cuma satu yang paling imut. Yang botak. Yang botak siapa? Dia nih, ada dia. Jadi mau keras mau masuk juga. Ya, gua mau keras. Bang, tuh ngalang-ngalang rumah gedong di pinggir jalan. Nah. Biar kata tangan gua putung pala tulak nih. Bang Gilang harus duduk di pelaminan. Asik. Bang Gilang mau duduk di pelaminan. Ya, Nah. bangku juga tebas. Nah. Amal yang gua gulung. Nah. Ubin. Ubi deh gua bongkar. Nah, lu. Oh, panas bego dulu. Ah. Benar juga. Depan gua. Padahal serem lu. Wow. Saya juragan lu nggak dibayar. Ah. Woi, keramas. Bang Gilang udah pengen tano. Iya, juragan lu suruh beli palu pulangnya ke Mampang suruh beli kue. Woi, jauhan. Sama juragan lu kagak gampang dapetin mantan gue. Asik. Asik. Nih, tuh, tuh. Wah. Woi. Woi. Aduh. Ah. Ah. Woi. Asik. Tangan gede banget. Tambah lagi bang cincin nih bang. Biar benjol. Wait. Wait. Ah. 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 Wah. Ah. Sabotar gitu. Yasin. Udah bang, biarin aja bang, biar yang lawan bang. Oh, udah panas nih masalahnya. Nah, lawan 3-3 bang, lawan 3-3. Enak aja lu kata juragan gua nih. Iya, apa? Iya kan? Belum tentu bisa ngalahin gua, Bang. Iya. Lu gua jagoan sini, Bang. Bukan. Ah. Kemayoran, Bang. Iya, yang berantem masih di Wah, tukang berantem di sini. Bang. Wow. Eh bang, kue apem rasanya asem. Bu. Di pasar malam. Bu. Katanya lu tukang berantem. Gua lawan sambil merem. Ya. Dia tidur kali. Bang, Palmerah banyak Cinanya, Kemayoran banyak Betawi. Nah, lo. Eh, baju merah siapa namanya? Berarti kota juga lihatnya. Iya. Lu pakai nama? Iyalah. Eh, lu kenalin nama gua Abdul Somad Sayuti, orang yang datang matanya jeli. Wih. Lu pakai nyari mati jalan, paling tangan naik lari. Gua mau lari juga. Iya. Bang paling enak makan sate. Iya. Ini Keramat Jati, Bang. Lu nggak mau gua jangan kata-kata, gua cekek lu. Nggak nikah, pulang. Lu nikah sama janda sebelah. Bang, kemarin Bang, ayo kalah, Bang. Satu lagi. Lanjut. Abang enak kita yang biru. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Asik. Maju. Tolong gimana? Empol dia. Asik. Lu masih penasaran? Masih. Bang jalan-jalan ke Mayoran. Jangan lupa berdua. Gua penasaran nih cari ban gue yang empuk. Nih. Golongnya kenapa tuh? Asik. Wah, ketinggalan tuh goloknya. Ambil loknya. Hah? Wah, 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 lupa lagi dia tuh. Satu. Bang ikut keroyokan. Ayo aja gua mah. Dendam. Ayo aja gua mah. Oh, saking benjolnya tuh. Sini bego. Sampai jerakan gue. Gimana bang? Ini boleh masuk belum? Nggak, gimana gue bonyok nih. Sekarang sudah menyerang itu. Gua belum kasih masuk. Masih mau melawan. Aduh. Nah, Gua belum kasih masuk. Oh. Bang, potong kayu pengen gergaji gua udah tajemin. Tahun-tahun kampung gua jago ngaji lagu sikenya ya pengen dengerin. asik. Emang tumuk ketan jadi uli. Ulinya kudu ditapein. Ya. Bertahun-tahun di kampung abang jago ngaji lagu sikenya abang dengerin. Majuan sini, majuan sini. Lagi, majuan lagi. Allah jalla Muhammadan ta'dima fadlan min ladun 'alima sallu alaihi wa sallimu taslima sallu alaihi wa sallimu taslima. Tuh bang, gimana bang? Udah boleh masuk belum? Oke dah bang, masalah silat abang bisa, masalah ngaji abang bisa luar biasa. Oh gitu. Sebelumnya pengen ngucapin, tuh bang mangga bukan sembarang mangga, buah kuning dalam palapin. Ayo bangga, teramat bangga menantu yang begini yang ngalap palapin. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Mpok Dewi, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Semoga cepet dikaruniai anak. Kami dari Getar mengucapkan terima kasih semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kelap-kelip lampu di kapal.